Phau Vaj Lug Kub qhia tias Vajtswv mloog ntsoov peb tej lus thov. Txawm peb thov hauv nruab siab los nws yeej hnov tib si. Nws hnov tau li cas? Vajtswv yog tus tsim ib puas tsav yam. Yog li ntawd, nws paub zoo txog tib neeg lub hlwb, seb ua hauj lwm li cas. Nws thiaj paub tej uas peb thov thiab xav hauv nruab siab. Txawm koj nyob rab teb twg thiab hais yam lus twg los, Yehauvas yeej ntsia ntsoov koj thiab to taub koj. Puas li puas yog Yehauvas yuav mloog txhua leej txhua tus tej lus thov? Muab piv li no, ib tug los pav pom tus neeg ua hauj lwm nyiag nyiaj. Tus los pav thiaj hais nws txog qhov no. Thaum xub thawj, nws dag tias nws tsis tau nyiag, tiam sis tom qab ntawd nws ho piav tias vim li cas nws muab. Txawm nws yuav txawj daws npaum li cas los tus los pav tsis mloog lawm. Ib yam li ntawd, Vajtswv yuav tsis mloog txhua leej txhua tus tej lus thov, xws li yog peb thov tej yam uas peb lub siab nyiam xwb, lossis yog ib tug txiv neej ua phem heev rau nws tus poj niam, es hnub tom qab ho thov kom nws tau koob hmoov, lossis yog cov tub rog thov Vajtswv pab kom lawv ntaus yeej lawv cov yeeb ncuab, tiam sis cov yeeb ncuab kuj thov ib yam li ntawd thiab. Vajtswv tsis mloog tej lus thov uas tsis raws li nws lub siab nyiam, tiam sis nws mloog cov uas xav los cuag nws tej lus thov. Txawm tias yav tas los koj tau ua ntau yam tsis zoo, es nim no koj thov nws zam txim rau koj los nws yeej yuav mloog. Vajtswv yeej mloog ntsoov cov uas xav ua haum nws siab tej lus thov. Yog li koj yuav thov Vajtswv li cas? Thiab koj yuav nrog Vajtswv sib raug zoo li cas? Phau ntawv hu ua Vajtswv Muaj Xov Zoo Rau Peb yuav teb tau ob lo lus nug no thiab lwm lo lus nug hauv zaj kawm 12. Yog koj xav theej tawm phau ntawv no los nyeem, mus hauv lub website jw.org/hmn. Yehauvas cov tim khawv yuav zoo siab hlo tuaj qhia Vaj Lug Kub rau koj. Rau npe kawm Vaj Lug Kub hauv lub website no, cov tim khawv ib tug yuav zoo siab tuaj qhia Vaj Lug Kub rau lub sij hawm uas koj khoom.